Masuk kesangma jarwa kami amca biar kelai tongnai keri ni kuni borok no kan mungcung biar kelai tongnai rokna akor torani indigenous women welfare society mungoi puri mota subaika dalai hangkone gonda sara buka hasen dombo nogo brok ni racon kamiwo o kamio thangoi kami ni borok rokno masim moni rikutung riknai risati serarok ni kan mungcung mo tulangoi thangka borok je saksuksa risum bakmono karibo sakhamnai mung sigatai khlaijaka indigenous women welfare society puri motani bukhati kamio thangoi ri bagoi rimabai kamini borok belaikena tongthok jalaika kamio thangoi ri bakmono tui indigenous women welfare society puri motani tangphangjuk sopnate riang koktoma thoma saiknarika Kolongka tono sini IWWS ni moi NGO Pusta apno tui ti sungke mansak tini gonda chora bisingo jung bisemisa subana phelayo sini buma boloro abon bisingo jung prai 45 family no jung kombol ri mangkha 50 ta kombol ri kha tai sini oro medical team khayo medical doijona khayo jung bichibo kahangkeno nai treatment khayo mangkha tai ri kang jung tono no jung tangba bena ri mangkha jung mask bori kha je brono bisemisa sini hide awareness jung ri kha sini je mansak hai kena kabogo sini hai tebo mo thak ngai rong no noro to to mo ke semisa jung hai kena chuba layan hai di jung chuba mo to boro mo chari ma ya hai phono jung boro mo kisa awareness dioi nije yak mo nije ba sana bagai kisa misa jung kok lam salai thang mano tai boro bai ma lai boro focus to jung buji mano tai subida jung nai buji oi kisa misa help khale yano sini buma bodolo sini ani NGO team mo jung buma ro hospital ok lai to na jibi ro thang nai jung sini blood pojon jung rilayo nai di jung buititi phono sini jenang ma jung rilai tongo abagai jotonon koi jao sini khaganang kisamisa sabaya nongbaya to onglaya jotoni ojon haiphono jung horsa saya salsa saya khephono sini mangso phaiti saya khephono aphaiti saya phono jung borong kisap chubai ne chubalai ke hamnai jung masaya manong ya kangal gorib tini borok thuna jana kuroi no khasa no khong khaye tonglai janai rong kisa nai ne phebaidi borok je परिस्थिति में तंग तंग जे बरा उसको मान थगिया तुई हर करे हापन हाताय जा जागा हासाल तंग तंग हेबायो बरा सुना सुजुग सुबिदा करे के बर म जों हायखे जों जाति बाक्सा खाये बर म ताइसा तिसाय मान रुमान बन नान थानो काबो मुं तंग आन थानि नंग बदनि मुं तमते बजा फाइबा फैके बदनि मुं फाइ जों आगरतलानि हइते फाइलायो इंडिजिनियस वुमेन्स वेलफेयर सोसाइटी बजा प कामि फाइबा फैके जों गंडा छोरा बिसिङो राजधनपारा दमदर एरिया Osani Panda Bono Karibo Manjaka Motani Finance Secretary Mary Debormana Kobe Kubunra